Tini I'm sorry. Print media rok ano kok sanani phaikha, I'm sorry, I apologize. Ang bai malainani, salainani muchungnai rok ang salia, tabok sakha, narokno ang maaf sano, nakar ma khlainai, aphuru ang jora riya. Tabok ang je samani, this is 100% official. Aboni itihas nai nai nangkha. Boni bagwi tini joto ba buchinai, jara tini upcoming chini in the next generation, what will be your target? What is your mission? What is your vision? Nwng nini bwsarokno nwng tamo sanai? Nwng tamo khlaikha? Baksa hwnkhe okra chakra rokno respect khlaini rwngya. Abo kunudin chwng swrwngya jibono. Chini lai senior rokno chwng respect ma khlaio. Tini jeta chini upcoming rokbo swrwngwi khlai tongo. I appreciate, I love you all. Aboni ulo chwng aphuru chairman wngnai. Tini oro Darlong de tong siya. Kathal Sora Kwcham, Puran Kathal Bari, Nepal Tila Bazar ni khoroksa Kholiana Darlong. Aphuru chini aro Durga Chaudhary Para ni chairman bono sobhapoti chwng snamkha. Abo sobche okra ba senior most in age bono chwng achuk rikha. Abo Darlong bo khub simple. Bono chairman snam khlaiba kok sanai nangwi tongkha. Bo hai sao, "O babu rok, babu, tumar koile amar buje na, amar koile tumrao buje na." Wngwi tongkha bole bo. Nepal Tila bini bwsa bwswk rok tongo tabuk bo. Aphuru a Durga Chaudhary o chini sabhapoti wngnai bo Darlong. Boni bagwi tini Indira Gandhi, the then Prime Minister, tongwi Congress rok ekre zero wngkha. Delhi Congress sorkar, Tripura o zero wngkha Congress. Aphuru TUJS chwng kaibrwi, ekok chwng kaibrwi MLA mano. Khe Indira Gandhi sinani muchungkha tamo, tamo karon, tamo Tripura o chwng Congress rok zero wngkha. Aphuru chini hero rok, chini hero tabok bo thwiya kho. Are, tamo nwng bo som bo wansuk ba? O som, wasung bisingo nwng som damani aroni mannai ta, wngwi tongkha bole bo bo. Aphuru bo wasung bisingo se chwng som rok ma da o. Takhuk bukhuk ani pal rok. Sottono jodi nwng ang gose yongkhlai, you will have no achievement. You must respect, you must accept the truth. Otherwise, you have never succeed, you will never succeed. Abo soito, chwng tabok bo soito sai phaio. I enjoy my life. I speak the truth. I like to be honest. Ani tamo status tong, ani tamo position, it is negligible. I don't bother about it. Tini boni bagwi jotono ang koyo. Chini bwskango narao tamo khlaiwi ma agoknai. Aphuru taibo tongkho chini hero rok. Dra babu thwiya kho. Bo chakri khipkha. Binondo babu Jamatia bo bai bo chwng onek bo master khlai bo bai bo chwng jogajog tongo. Bono ang yang jokhon i Morarji Desai Pradhan Mantri Shillong o phai phuno bono ang tlangkha. Aphuru North Eastern Regional Party Forum ni TUJS bo chwng tongwi ang thangwi Morarji Desai bai ma malaio. Tripura o chwng komekha chwng oro chini raja rok tong phuro chwng Raj Dorbar o ma thango. Tini chwng oroni borok rok komekha mani abo sathani kuk jolekha bo Morarji Desai. Hai phano ani loge aphuru kwbangma Meghalaya ni Chief Minister rok, Nagaland ni Chief Minister, Mizoram ni Chief Minister, Brigadier T Thenphu. Amswk borok thik khlaiwi sobo sobo tongkho kwrwi kha. Aphuru NC Debbarma tai kormochari rok tongkho bumung ang maya. Nishikanta Debbarma tongo. Borao chwngno Kormochari ongtwtwi phano buddhi rok ma rio, borok thwiya kho tong kho. Borokno bo chwng hambai rio. Tai chini hero wngwi tini loge kwrwi kho. Borokno chwng mui tongo. Chini bubagra bo sakhlai kha je chini ADC o jaga jaga ADC ni bagwi je thwi rinai rok tini kwrwi wng phano borokno chwng oro sinani bagwi, borokno memory ni bagwi chwng tamo khlai mannai hinwi borok uansugo. Tini tai waisa jotono ang kha kaham rigo, tai kwbang kok tong phano, aswk tabuk sali hai phano first abo Sixth Schedule provision dabi tisamani ang 23 tarik November 1969, abo norok muitu ma wngnai, abo Durga Chaudhary Para o a sonmilon ni chairman, president khaijakna Kholiana Darlong, bahai bai khlai bo borok bo sikari borok ba, bini chamroi no se kogwi buthari rikha bo. Wak kotorma bo hai nai tongkha, bini chamroi wngkha iyang tei wak bengkha hwnkhe ba. Bini bokhorok lele lulu, lele lulu. Sari bo soita rok wngkha ba mwnak re re wngkha ble. Bini bokhorok bo sobse kuchuk no bo, bono wak kotor hinwi tam kokal jagano thwikha. Aboni Randi Dar Choitha.